Nalaki na kalaban na. Ito Asian to ha. Oh, may malalaki, hindi pwedeng ano. Nakakaya yan. Go blue. Blue tayo, blue tayo. Mas Miguel. Number 14 na ano. Malalaki lang to mga to, pero kaya nila yan sa village. Wala, oh. Walang ano. Oh, tangkad lang yan. Nice. Oh, foul, sino foul? Nice. Yun! Sayang! Go back! Yeah! Good job, Good job! Nice defense! Nice time! Sayang! Yun! Trap! Pressure. Si Kylo, laki ng bantay oh. Kaya. Hands up. Nalaki. Nanggaganon eh. Nangbabara ako eh. Ba, Pilipino yung coach din sa kabila oh. Pilipino coach sa kabila. Nalaki ng... Nalaki ng kalaban. Grabe nga. Ano lang, kalahati lang. Yung, buti na lang, supply. Go, Colton. Nice, Nico. Yun, sayang. Wala pa, hindi pa nakapasok si Kolokoy. Kaya mo yan, gusto mo. Go, Kyle! Nice! Kakain nila yan. Tawanan lang. Hindi na outside, hindi na bounce. Dapat pala may tripod tayo para hindi mahihirap kayo. Yung gano'n may handle. O yung gano'n ba, yung handle, wala ka. Yeah. Nice. Ayos. Nice na. Nice Meg. Nice Meg. Box out, blue. One pa lang score ng kalaban, no?
Lamang tayo. 8-1. Yan pala unan ng score ng kalaban. Huwag lang magkukulapse ang defense ng mga bata natin. Go! Nice shot. Sayang. Nice try. Dapat dito. Go, Blue. Copy, copy. Laki oh. Tignan mo naman ang bantay. Scooter. Good job. Good job, good job. Go, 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 go. Bang! Go blue, go blue. Wala na yan. Puwit lang pumasok. Hindi na ito na lang. Ako, may steal. Wag! Ako, kumounted. Okay lang, okay lang. Dapat pala doon tayo sa middle, no? Doon banda, oh. Para kitang kita. Lalaki ng kalaban. Pilipino yung coach sa kabila. Saka 6-footer. Yan, diretso mo na yan. Yan! Nice! Dito tayo, blue, blue. Okay, lamang tayo, lamang. O, ano na yun? Ba't dun in-score sa ano? Ba't in-score sa kanila? Mali yung... Dapat, ano lang yung score nun ah? 11 na. Dapat ano lang yan, 5 lang yan, di ba? 6 lang. Ba't 7? May nag 3 points. May nag 3 points ba sa kanila? Tama? Tama. All counted. Lamang pa tayo, lamang pa. Pa-shut up. Stevens. Pa-shut up. Yan, tropa natin. Ano, lalaki na kalaban, oh. Ayan. Dadaan sa bilis. Lamang tayo, 4. Dadaanin ng mga taga-Regina sa bilis. Ayan. Black ball, black ball. Black ball D, black ball D. Ayan. Pressure G. Yan, oh, lapitan niya Tor. Yan, yan, yan. Yan. Yo, nice. Hindi naka ano. Defense. Dalawa kayo. Gis, Gi. Una na. Nice. Nice mix. Una tayo, doon na. Laki na itong mga negro na to. Ayan, laki. Tignan mo, kalahati lang yung dumidepensa. Kalahati lang yung dumidepensa eh. Good, good. Hands up. Foul na naman. Mauubos tayo nito. Patay tayo yan. Palit, palit. Defense. Defense, G. Yan, yan, yan. Takbo na. Ayan, G. Gis. Nice mix. Okay lang, okay lang, okay lang. Nice try. Good try. G, pwesto G. G.
Ayan, nakapesta na sila. Inbound. Yan, Regina sa... pwede yung sub kasi galing. Nagtawag ng oras. Hindi, yun basta nando doon, magsasub na yun. Nako, bakit ganun? Ito yung dalay. Lamang tayo lima. Wala na kalaban ng puwit eh. Go Blue! Shout out kay Carl, nag-aayos ng gripo. Sabi ni Alvin. Yun, good Tor! Ano yan? Samo! Set! Screen! Yan, wala, yan. Nice! Ako, sayang. Laki, sayang. Pesto! Screen! Shot G, mag-open. Screen! Yun, open! Nice, Tor! Sayang. Nadara move dito rin. Sabi niya. Hindi, nag-2 step eh. Huwag extra step. Nice Tor. Go G! Sabi ko yung nauna ka eh. Nice G! Shoot mo. Sayang. Isa pa. Yan, unahan mo na. Yan, lapit, G, push! Laki. Kado. Screen, set, screen. Nice, Nico. Bang! Good job. Naman tayo. Wala. Nakasip pa. Lagi ko yung laki. Tangkad yun. Ikot, G. Naku, nasumikip. Balik sa defense. Saka na, habol yan. Ganon. Nice G, yan. Nawala yung ano. Una na, G! Tagal, ba't nandiyan ka? Sayang. Dapat umuna na dito. Ayun, nakatres. Ako, mahabol na to. Una na. Wala, pagod na. Set, G. Lalim. Tabla na nga agad, bilis. Nakatres eh. Yan, depensa, yan. Huwag mo papasukin. Yan, lamang na. Nice, Nico. Nice. Tangkad nga eh, yan nakakasit na maayos eh. Ayun o, sinasabi ko sa kanya, tatawin na siya. Oh. Cut! Nice! Oh, ganun dapat. Sayang. Cut ka dapat doon. Yan, wala na yan. Ba, pumasok pa?
yan, screen. Yan, cut. Balance the floor. Sa kabila, G. Ayan na. Pwesto, G, pwesto. Ayan na. Pasok. Nice. 5. Rebound. Ngayon, dapat gano'n, no? Dapat nauna na siya. Para maibaba to sa kanya. Ayun, open G, cut sa gitna. Cut sa gitna. Ba't pa mag-screen ka? Nice Tor! Oh, 18 point. Lamang na yung kalaban. Sayang, ani. Kanina maganda na sa ani. First quarter. Second. Nice! Open. Patay kayo. Bang. Sayang. Okay lang. Oh, traveling. Oh, walang traveling. Diba? Traveling yon. Nice call, rep. Nice! Oh, diba? Ganda ng play. Nice play. Good job. Nice play. Hands up. Second quarter. Diba? Yun. Go. Nice mix. Nice foul, counted. Good job. Go. Isa lang, siyempre, na-shoot na yung foul counted eh. Free throw. Yung mga Pilipino rin na doon sa sila. Hands up. Ayan, basta maganda depensa. Ayan. Wala. Go, Kyle! Go! Nice, Tico. Nice, open yan. Foul. Good job, Nico. Big. Rebound. Sino? Wala, pinupahiran lang yung sapatos niya. Para. Go. Wala, nice, good job. Oh, tabla laban. Alden, stay bangal. Wala. Go. Ayan o, tingnan mo si Kyle, nandito na kagad sa una. Dapat ganyan. Mo hesitation, paano ka makaka-score, di ba? Go, Mix! Yan! Okay. Kaya mo yan, sagasa mo. Nice, Kyle. Nice, Nico. Sayang. Ayan, Pilipino. Aliwete. Go! Run, Mix! Nice! Ayan!
Sayang, hindi na trap. Sayang, hindi na trap. Nice, nice. Jumble. Good D. Jumble. Ha? Hindi, jumble na. Ibig sabihin hindi na sila magja-jumble. Depende na doon kung saan nakaharap. Oo. Black ball na. Pag susunod na nag-jumble, blue ball naman. Oh, yan. Oh. What? Hindi naman nag-push na. Ang layo. Okay na, dayo lang tayo eh. No choice talaga. Ilan ang ano no? Paul, 3 na. Maubos tayo. Mawawalo pa man din ang team natin. Player. Nice! Nice block! Nice block! Ayun o, kung ganyan katangkad, salaksak na yan. Dito shooter. Sayang. Ya! Corner! Big! Ya, rang naman! Sayang! Bye! Nandun Steven, bahit daw. Ako naka-penetrate. Naka-penetrate. Eh. Let's go blue. Isa lang lamang, isa lang. Ano, pipilay-pilay nga. Talagang labas lang. Nice Tor. Lakas. Oh, lakas ni Tor eh. May pagsabayan. Nice Tor. Nice. Good D. Good hustle. Shoot. Foul. Okay, good job. Go, blue. Attack the hoop, boys. Oh, dalawa din ang number 10. Hayaan mo sila. Kakampi naman eh. Nice, Migs! 3 points na naman, oh. Ano yung number nila? Dalawang number 10. Oh. Nanggaganon eh. Parang malaki mo na. Hands up. Nice, tapos yan. Naku, Nico pa yung rebound, malaki, walang bumagsak. Wala yung sa middle, dalawa sila malaki, sayang. Nice, Mix! Yun, shoot na naman. Ayan. Nice, Tor! Oh, blue na yan. Blue ball na. Yung gano'n, Nasil. Good job, Thor. Sabay. Sayang. Nako, open. Hands up. Yan. Go. Pass po. Ayaw, ang lalaki nito, no? Ayaw sumalaksak. Oh, hindi ganun kasi laro nila eh. Pilipino lang sumasalaksak eh. Patay ka. Bang! Sayang.
Get back. Ay, lampa! Good job, Tor. Go, Tor! Yan! Nice, Tor. Nice, foul. Good job, good job. Good job, Tor. Good job. Nang-hassle. Pilay pa yan, partida, ano? Pre, pilay pa yan. Gusto nyo lumalaban tayo? Maliliit natin na lang na. Kaya nga. Ano yung score? Tabla. Tabla? Nice! Good job, Tor. One more, Tor. Go, Blue. Oy! Okay, get back. Okay lang, okay lang. Hands up. Yeah! Nice block! Nice block! Naku, sayang, hindi nakabalik. Supal na eh. Go, Blue. That's it. Nice, Nico! Bang! Woo! Ayos! Lamang na tayo, lamang na! Send. Ayan, oh. Good job, Tor. Sampalin na yung mukha. Lugi tayo. Lugi tayo. Ayun na, oh. Yung sinasabi ko, una na. Bang! Sayang, isa pa. Go, Tor! Bang! Nice! Good job, good job. Yan. Yan, papasok natin si Kulukoy. Papasok na. Nice! Foul, foul. Good job, Tor! Nice steal. Good job, good job. I'm out na Del. Pa-time out ang kalaban. Pa-time out ang kalaban. 3 minutes na lang, 3 minutes. Lamang tayo. 4. Titignan natin yung susunod na ano. Sa kabila mo. Oo, kasi malimit nga sila mag-sub eh. Kasi nga Wala sila umuswag, nasa nalaki ng katawan. Nico, dong. kaya dadaan nila sa bilis na itong mga bubuin natin. Dadaan sa bilis nitong mga bubuin natin yan. Shoot to, Nico. Bakit walang bala? Nice. Ha? Wala eh. Bakit nga? Nag-time out eh. Pa-retroin na lang yan. Ganun ba yan? Oo, nag-time out. Tapos saka reset. Side ball ang ball. Eh. Blue bola. Pesto, G! Yan! Tulak mo! Ako, wag ganun. Defense, defense! Yan, salubong na agad. Yo! Wala pensive. Go, Colton! Good. It's okay, good try. Defense! Defense, G! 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 Yan! Munti ka na. Ba't gano'n? Nalus niya yung ball eh. Go, Tor. Go, go, G!
Yun o. Yan! Patay. Nako, open. Nice block! Takbo na! Wala tumang. G, takbo G! Nice, shoot! Yun o. Wala, yun. Floater na lang yan. Go! G, takbo G! G sa kabila! Nadaganan pa. Black 5. Yan, pahinga si Tor. G, kailangan mo mauna dito. Kailangan mo unahan. Lamang tayo lima. Yan, box out mo yung 14 G, yung 14. Isa pa. Ako, foul. Ilan na foul doon? May Sander ba eh? Sander. Ilan na foul doon? Dalawa na ata eh. Isa lang? Wala. G, dito ka na. Umuna ka na rito sa likod. Takbo na, G! Agis! Oh, sabi ko sa'yo eh. Oh, sayang. Box out. Shoot again. Hey! Woo! Good job. Ako naka-trace. Una na, G! G, takbo na! Dito ka na! Ayan! Ayan na, G! Ayan na! Paano po yan? Ba? Nice block! Foul na naman? Kulokoy, baba na. Huwag ka na may kasi Pilipino rin yun. Kulokoy! Huwag ka na, dapat dito ka na. Pag ganyan, oh, dito ka na. Ayan, baba ka na. Ang tagal eh. Oh, ngayon ka palang bababa, di nakababa na. Pag ganyan na, no, nasa baba ka na. Cut! Ayun! Rebound! Nice! Hands up! Send left! Ako, nakatres na naman. Una na, G! Una ka na! Middle! Backcourt? Ako na backcourt. Hindi niya nakita. Na backcourt. Bayaan mo na.
40-36. Lamang tayo apat. Nice! Offensive foul. 8 seconds. 8 seconds. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh! Yay! Good job, good job. Woo! Good job, good job. Lamang tayo. 6. Go blue, go blue. Lamang tayo 6, lamang tayo 6. Kaya nga, tagal eh. Maos na ako dun ah. O, may ulit, third quarter. Napalit na pala. Third quarter na, third quarter. Lamang tayo ng 6. Go, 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 Thor! Nice! Nice mix! Okay, go. Okay. Stop me. Stand. Papasa yan, Thor! Yan. Here, sa likod oh! Ay, sayang. Nice! Rebound! Okay. Nice rep. Nice call rep. Third quarter tayo. Wala tayo 6. Go, blue. Palo ka ngayon. Go mix! Nice! Open! Counted! Yes! Nice mix! Open! Galing! Kaya natin yung mga yan. Lamang na tayo, 8. Ngayon, nagpalitan na sila. 8 lang ang player natin. Kabila, ang dami. Shoot mo, Isamig. Nice. Pilipino yung nagdala ng bola. Hands up. Box out. Go, run! Nice fake. Yeah, stop the ball. Pilipino, ano? Yan, unang penetration. Ano? Backs out. Nice. Good D. Angkad eh. Be ready. Defense. Baliktad ah. Para sa kalaban na yun ah. Defense block ah. Nice. Traveling nga tayo. Go, blue. Middle. Nice, Thor. Nice, Kyle. Bang! Woo! Tayo. 8. Tambakan nyo na yan kasi malakas yung susunod yan na kalaban. Good defense.
Pilipino. No penetration. Wala. Nice, Miguel. Nice rebound. Nice call 10. Shooter. Nice, Kyle. Bang! Open. Good job, Kyle. Defense. Good D. Nice, Kyle. Oh, pinasok na yung malaki nila. Lapan pa. Oo, yan o. Ocho. Wala, tagilid. Nice! Mabagal naman yung malaki. Nice, Miguel! Bang! Sayang. Ayusin sana yung net. Ako, nakashoot. Parang-arang naman itong referee. Sexy na referee. Traveling. Nauna yung step eh. Yan na. Oy, maano din nila sa rebound. Ayan, pumuposte oh, nagkakagirian oh. Nakahawak tayo ng bola. Paul siya. Traveling. Offensive, yeah. Offensive foul ka. Nice, Kyle. Good D. Shoot. Ayun na, 3 points. Sayang. Hindi po mama. Stop the ball. Good job. Naku, nakashoot pa. Nakashoot pa si Damulag. Ito na lang. Middle again, yan. Sayang. Okay lang. Defense. Kyle. Sayang, hindi nakatingin. Nagpapalit. Naon, laki ng bantay ni Nico. Ayan. Takagirian sila. Shoot that! Shoot it! Shoot! 3 points! Ayan, tinira na nga. Ba, siya pa rin? Siniswerte sa Damulag Swerte sa Damulag. 5 na lang. Time out tayo. Bili mo na lang. Time out. Hindi, bakit biglang nag-block ko? Time out nga. Lima na lang. Inabot ba 15 yung lamang nila kanina? Lima na lang ba? Kala ko 11, 11. Nakashoot yung 8 eh. Malalakas yung susunod. Lalaki, 2 malaki yun nandun. Sumasalpak. Makinig kayo sa coach nyo.
na, pumasok na si Kolokoy. Defense, defense. Yan, side ka lang, G. Side. Yan, pasa. Yan. Saka ng bola niyan. Nice. Yun o, bigay. Nice, Kyle. Bang! Woo! Galing. Ayos. Steal, Kyle. Steal, Kyle. Yo! Takbo, G. Sayang. Isa pa, Kyle. Lakas ni Kyle, oh. Isa pa rin. Defense, defense. Defense, defense. Stop the ball. Stop the ball. Nice block. Yan, pasok. Okay lang, okay lang. Shoot, Kyle. Isa pa, sayang. Nice. Dapat din ando na sa ilalim eh. Oh! Defense, defense. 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 Yan. Defense, defense. Backs out, backs out. Nice block. Takbo, G. Run. Good! Sa kabila yung tumunog eh. Run, run, run! Huwag ka mag-jogging. Nice! Sayang. Nauna yung sigaw. Stop the ball! Stop the ball! Nice block! Nice block! Nice block! Oh, foul! Yes! Yes, yes, yes! Tayo anim. Tayo sila naman. Oh. Puro laki, walang hangin. Good job, Xander. Tagalog yun. Naiintindihan ng coach yun. Talaga na-intimidate ako kanina. Kolokoy, baba na! Alright, next one. Kolokoy! Kolokoy! Got this. G! Wala, wala! Nilabas pa. Box out! Shoot, sayang. Apat na lang. Ako patay, apat na lang lamang natin. Pasok! Yan! Nice! Ha? Offensive? Offensive? Tinamaan. Sige. Paano na offensive yun? Go, blue. Yan, kinakausap si Kolokoy. Tinuturuan. Keep playing, boys. Let's go. 2 minutes sa third quarter. Wala, supply. Go! Yan o, pasa. Sayang. Stop the ball! Stop the ball! Layo. Wala, wala. Nice block! Nice block! Run, run! Nice block! Nice mix! Sayang. Defense! Defense!
Patay. Yun, buti. Wala, sablay. Bang! Bang! Woo! Good job, Sander. Wala, wala. Nice block! Nice, Sander! Nice mga Colton! Shot! Shot, Colton! Oh, miss. It's okay, it's okay. You try. Defense, defense. Defense! Defense! Go, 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 go! Foul na naman si Kai. Si apat na yun. Apat na si ano yun. Apat na si ano. Pero 4 seconds na lang. Defense! Yan! Sayang kung nakano sa middle. Wala, wala, wala. Good job! Go, go, go! Pass! Pass! Go, pasok! Naku, wag ganun. Nice! Good foul, good foul, good foul. Good foul, good foul. Okay na yun, hindi naka-penetrate. Good foul. Magaling shooter. Guys, gun no free throw anyway. Box out, blue. Magaling shooter. Bata ba yun? Bata, oo, bata. Oh, tingnan. Box out, blue. Box out, Migs. Sampa, nagpasampa. Yan, si Thor. Pinahinga mo na yung malaki. Nice! Open, Thor! Sayang. Nabiti, binig. Foul counted pa. Yun lang ang gumagawa doon yung itim. 8 si ano, Nico. Foul si Nico. One shot, Dana, one shot. Patay. Layo. Sayang, matigang pa. Muntik na. Dalawa na lang lamang, no? Dalawa na lang? Dalawa na lang? Dalawa na lang lamang. Third quarter na yan. Isa na lang. Last quarter. Okay. Last na yan. Fourth quarter. Let's go, let's go. Kayang-kaya ni Kyle. Naku, gano'n. Shoot, Kyle. Nice, Thor. Sayang kalawad ni Thor, oh. Stop the ball. Kai? Bunso. Patay. Hindi, si Migs. Kala ko si Girl eh. Si Migs. Dalawa na lang lamang. Malapit na si Kai. Isa na lang. Kala ko nga si Kai. Box out, blue. Oh, they lost the hoop, buddy. Box out, Sander. Box. Isa na lang. Isa na lang lamang natin.
Set, Nico, set. Don't ask for a screen. Nice mix. Box out, Nico. Box out, Nico. Wala. Nice. Set. Short. Wala. Go. Run. Shot, Kyle. Nice foul. Good ball. Go blue. Nice, Kyle. Bang! Woo! Good job. Okay. Good hustle. Good D. Keep the pressure. Wala, one more tour. Yan. Defense. Go, run. Jump down there. One more, Nico. Bang! Ayos, puta, solid na 3 points. What's this? Good job. 64, 57. 7 na. Pito na lamang natin, fourth quarter. Yan, time out tuloy na laban. 7 minutes na lang. 8 minutes pa halos yan. Oh, alas 8 minutes. 8 minutes pa nga yan halos eh. Ayos. Go blue. Go blue! Tap the hoop. Yan, nagsabay na ulit yung dalawa. Stop the ball! Nice! Go! Nice mix! Defense! Pressure. Down. Good call, rep. Shoot! Sayang, oh. Ba't not counted? Sayang. Defense! Back to defense! Naman, nalataan na rin. Yeah. Ah? Okay. Hindi nga tumawag yun nandito eh. Kita-kita niya eh. Ang layo, hindi naman ginanon eh. Free throw kasi sila nakakain. Kaya nga, sa free throw sila na ball. Walang free throw. Patay na. Throw lang. Free lang, walang throw. 6 minutes na lang. Nice! Yes, sir!
Nice, Colton! Defense, Nico. Oh! Shoot! Traveling! Lalayo ka. Magaling na sila. Nice, Migs! Woo! Panis, galing! Jordan! galing, nice! Nice highlight! Ganda! Box out! Nice! Defense! Defense! Nice mix, sayang. Please, panalo naman kami. Defense! Okay! Blue ball! Migs! Takbo na, Migs! Slow it down. Swing. Nice, Kyle! Get back. Nice! Go! Run! Pass! Nice, Kyle! Woo! Defense! No foul! Just shoot it. Oh, backs out! Tayo naka-tres. And one. Counting! Woo! Nice, Kyle! Ang daming talimanan. Yan, para makapahinga. Pinasok na. Back na 70 po. For shooter. Hey, G. Mas. Nice, Kyle! One more! Blue ball. Yung number 8, no? Nananakit nga yun eh. Shoot mo, G. Esto, dalawa kayo dyan. Nice foul. Okay. Go, Blue. Nice, G. Swing it. There you go. Yo, pasa! Rebound! Wala. G! Ito na. Time out. Siyam pa naman, huwag kayong mag-alala. 3 minutes. 4 minutes yan.
Oh, 4 minutes. Siyam pa. Kaya pa yan. Yes, go. Laki ng mata. Move! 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 Ako, nandun siya. Kailangan mabilis ang ano mo yan. Nice stress. Foul counted pa oh. Pilipino yun eh. Tor. Nice, Nico! Sayang. Stop the ball! Nice! Okay, pumasok. Sayang. Good drive. Let's go. 2 free throw yan, 2 free throw. 3 minutes na lang, 5 tayo, 5. Go, buddy. Kaya nga. Nananakit nga yan. Ayan. Nananakit nga yan. Yan, number 8. Nice, Pigs! 75. Diretso, nice! Go! Nice, Kyle! Sanay sa takbuhan niya mga yan. Panis! Good job! Oh, time out yung kalaban. Let's go, Blue! Ayan na, nasok na yung dalawang malaki. Pinasok din naman yung 3 nga malaki sa kabila eh oh. Wala nang Pilipino. Box out, Colton. Nice, wala yan, wala. Nice. Go. Wala yan, wala. Sige, pasukan mo yan. Nice foul. 78. Oh, 78. Kyle, shoot mo, dalawa. Penalty. Everything to the hoop. Nice! One more. Bang! Sayang, ganda. Nice! Set! No, oras dapat dun. Defense! Hands up! Box out! Yun, may paggagawa talaga si Nico. Wala! Oh, nice! Penalty sila! Yo! Penalty! Go to that! Go!
Ayan, buti natawid. Shoot, Kyle! Bang! Woo! Nice, Kyle! Nice! Sabay, sabay. Bole eh. Number 10 ng ano? Bola, 10 lamang natin. 1 minute. Bole, bole. Okay. Wala. Ay, shoot. Ako, ano lang yan. Let's go, blue. Attack the blue. Ano na lang to eh. Take time na lang sila dapat. Oo, take dito. time. Huwag na sila sumabay kasi ano eh. Go, blue. Ayan, tinuruan si Roji. Anong gagawin? Ano yung gagawin niya? Take time na lang to dapat. Naku, bantay pa ni Kuloko yung nananakit. Ayun nga, kanina pa yan. Go, Colton! Move, G! Move! Go, rush, go, rush. Do Nice! Bang! 1 minute, 1 minute. No foul, no foul, no foul, no foul. Ba, nakasip ba? Go, Nico. Ginagawa ni Jigon. Ano pa open? Come on, make it. Nice shit. Nice G! Nice! Sayang oh. May steal sana ni ano ni G. Sayang Number oh. 6? Sinong naka-foul? Miguel, si Migs. Kulokoy. You're fouled out. Go. G, G, G. Ayaw mo lang bigyan mo. 37 seconds, go! Short. Wala. Ano lang. Box out, blue. Box out G, ayan, nagpi-free throw G. Box out may nagpi-free throw. Nice. Patay. Ha? Out of bound na. Hey, no. Hands up. Yan G, harapan mo, harap. Harap, sa harap mo. Eh, tutulak oh. Sabi ko sa'yo, tutulak eh. Patay. Ha? Foul pa? Who's foul? Who's foul? 28 seconds. Puro free throw ah. Box out, blue. Go away, man. Box out, blue. Na, intense. Yan si G. Wala. Nice! Ayos yan, apat pa yan. Dapat take, ano na sila dyan, ubos oras. Short. Nice! Hawak lang G! Nice. Kickball. Blue ball. Nice. G, move, G! Nice foul. Good call. Free throw. You gotta go.
Isang galaw, isang tawag eh. 2 shot. Dapat dalawa yan. Shoot. Kahit isa lang. Nice! Nice na. One more, Colton. Isa pa. I go. Go ball! Nice. Good hustle. Good hustle, G. Go ball! Nice. Napatime out pa yung block. 5 na lang yan. Ubos oras na lang yan. Ubos oras na lang yan. Yan, sinasabihan siya ni Tito eh. Anong gagawin niya. Kaya nga. Nilalarapin siguro anak mo. First time. Defense blue. Ayan, G. Defense blue. At least wala na yung 8 na matala. Harap lang, G. Harapan mo yung, pantay mo. Harap lang. Wala! Takbo, G. Go. Wag, ang layo. 4 seconds. Wala, 44 seconds. Sayang. Dapat din niya binato. Sayang yung ano niya. Pasa niya. 4, 2, 1. Pumal pa. Sino na pa? Si Kai. Graduate na yan. Yung sinasabi ko sa anak, kaya tumitingin siya sa oras. Free throw ka! Wala naman ah. Free throw! Oo. Sabagay, mashoot mo ng dalawa. Wala. Lamang pa tayo isa. Seconds na lang yan. Wala na. Wala. G! Sa likod na, G! Tamo. G! Doon na! Punta ka na doon! Huwag ka na dyan! Nice! Yay! Panalo! Woo! First game! Panalo tayo. Mamaya ulit. Panalo tayo. Congrats! Muntikan pa oh. Dalawa lang. Ayos.